Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor kaham, bini khairokma, hamjakma paiphlaiya. Kwbangma borok uanajago, bahai khe ang Kaitoro mang ba kwlwngwi tongnani, ani khe ba samung humungrok kwrwi da. Phiyaba obo hai khe uansugwi tongnairokni bagwi tini kothoma kaham tei Kaitorni kok. Elembago waisa phano saya je nwng samung ta khlai di, Bible twi mang nogo achugwi tong di hwnwi. Hallelujah. Elembago obo hai se sao, meditate khlai di, day and night. Hallelujah. Jephuru phano nwng jora mano Kaitorni kokno porinani pori di. Poriwi tongmano thaisa thaini nwng Bible verse pori kha hwnkhe a Bible verse, a Kaitor je nono yapharmani abono meditate khlai di, day and night. Nwng obo hai kheno Psalm number 1, verse hwnkha hwnkhe 2 o nwng abono nugwi mananw. Yes, Psalm number 1, verse hwnkha hwnkhe 2 o. Hallelujah. So, meditate khainani bagwi abo tei ang nogo achuknani nangya. Tei yasku sungwi, mungsaswk thaio thangwi bo achugwina nangya. Meditate, Kaitorni kokno ang meditate khlainani bagwi, bukuo kupulung khe tonnani bagwi, tei uansugwi mang abono teibo kuthuk khe bujinani bagwi, Kaitor bai khe halok narwgwi tongnani bagwi abo kwrwngsa thaio achuknani nangya. Nwng tongmano mungsaswk samung khlai tongo khe, khlai di, a samung khlai twi abono meditate khlai di. Tongmano nwng himwi tongo khe him di, a himmao nwng a Kaitorni kok bai khe meditate khlai di. Hallelujah. Tongmano nwng khoroksa kok sai tongkhe nini ayang phaisingo. Hallelujah. A je Kaitorni kok je nwng manmani abono meditate khlai twi sini ang connection tongo. Hakhe tamo wngnai samung khlai phuru bo a samung khoroksa wngnai, chawi thangnai. Himwi tong phuru bo haino mungsa accident kwrwi wngnai. Khoroksa swng bai kok sai tongkha, a kok belai use tamnai, belai fruitful wngnai, hamari wngnai. Hallelujah. So great example tamo chwng animals, musuk, hai khe ba pun rokni thani tamo nuk. Borok chaphuru khe gabla, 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 gabla chai phaio. Phiyaba jephuru khaui rwjago, kuai nogo, hai khe ba pun nogo, hai khe mungsaswk thago jephuru borok lenglanani jora mano, tam khlai. A je chamano haino hai tikhlaiwi bong bukhuk nai di. Hallelujah, haino hai abono uasigwi tei o kwsap khlaiwi abo tamnai borokni a stomach layer tongo, a layer tei kaisa layer, tei kaisa layer khe rohoro. Same obo hai kheno chwng Kaitorni kok jephuru khnao, khnadi kupulung khe, khunju kwkrwk khe, jephuru a swrwngmano buphuru chwng meditate khainai, jephuru chwng mungsaswk khlai tongo, ba je jora phano, bebak jora phano chwng meditate khlainani nangnai. Jephuru meditate khlaio, aphuru chwng nini langmao a Kaitorni kok samung khlainai. Abo haino poja poja khnama bai simiya, khnaui abono meditate ma khlainai, nini bukhugo kupulung ma khlainai. Hallelujah. Tini kwbangma borok sao, Jisuni kwsa bai nini hamya hamri rwjak kha. Khna phuru khe belai excited wngo. Sasidi abono khugo hwnphuru wngkha khe sakha ble hwno, buphuru khna phuru waisa sakha. Samang tong di, Jisuni kwsa bai ani kwsarok, ani hamyarok hambai kha. Jisu Khristo ang phaimani bai ani sumsok kwrwi kha, ang kwthar wng kha, ang hamchajak se. Hallelujah, saphlai mang tong sidi. Oh, praise the Lord. So, aboni bagwi tini norok bagwi Kaitorni kok meditate khlainani bagwi nogo achukna nangya. Nwng tamo samung khlai, khlai di faithfully. A je malikni under khlai hwnkhe ba bono borom rwui nwng khlai di. Bini kokno nwng khna di. Hallelujah. Phiyaba nini je Kaitorni kok nini bisingo tongmani abono nwng meditate khlai di. Bebak jorao. Hakhe tamo wngnai nini life belai special wngnai. Hallelujah. So, aboni bagwino meditate khlainani bagwi mungsaswk thaya achukna nangya. Everywhere, anytime nwng meditate khlai mano. Even oro bo okong sao, meditate on it day and night hinwi sao, sal bai hor bai meditate khlai phai mangno tong di hinwi sao. So, aboni bagwi tamnai mungsaswk thaya achugwina nangya. Anywhere, bebak thaiono. Amen. Kaitor nono belai hamjago. Nwng belai special se Kaitorni mokolo. Hallelujah.